Hai teman-teman, jumpa kembali di channel Mainan TV. Oke teman-teman, kali ini kakak akan mencari mainan di dalam lumpur. Wow, lihat di tengah sawah ini kakak menemukan sesuatu yang terjebak dalam lumpur teman-teman. Widih, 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 keren. Oke, di sana kakak ada keranjang ajaib warna biru. Keranjang ajaibnya warna biru sudah kakak ambil, dan saatnya kita bermain lumpur teman-teman. Wow, keren. Kita bermain lumpur sambil mencari mainan. Wow. Oke, keranjangnya kakak taruh sini, dan lihat teman-teman, kakak melihat sesuatu di sini. Wow, coba kita angkat mainan apa yang terjebak dalam lumpur ini teman-teman. Widih, keren, kotor sekali teman-teman. Lihat, sepertinya ini bulldozer. Wow, mantap. Oke, kakak taruh di keranjang dulu teman-teman. Nanti kita cuci mainannya biar tidak kotor. Wow, lihat di depannya kakak juga menemukan sesuatu. Wow, berat sekali. Wih. Lihat teman-teman, penuh lumpur. Wow, tangan kakak menjadi kotor. Mantul. Lihat di sebelah sini teman-teman. Wih, kakak menemukan sepertinya itu adalah bustayo. Mari kita ambil teman-teman, bustayo yang terjebak dalam lumpur ini. Wow, lihat. Wih, keren sekali bustayonya teman-teman. Mantul. Oke, kita taruh di keranjang dulu, kita lempar saja ke situ. Oh iya teman-teman, jangan lupa subscribe channel Mainan TV biar teman-teman tidak ketinggalan video-video dari kakak yang selanjutnya teman-teman. Oke, kita beralih ke sini teman-teman. Wow, kotor sekali. Kakak tidak mengenalinya, ini mainan mobil apa teman-teman. Oke, nanti saja, kita taruh di keranjang dulu. Dan di sebelah sini kakak melihat sesuatu warna hijau. Wow, keren. Lihat teman-teman, sepertinya ini monster truk karena rodanya besar-besar. Wow, mantul. Wih, keren sekali. Oke, kita taruh di keranjang. Sebelah sini kita ambil bareng-bareng teman-teman. Wow, sepertinya ini mobil traktor teman-teman. Wih, mantap. Oke, kita taruh keranjang, kita geser lagi ke arah sini teman-teman. Wow, lihat, sepertinya ini eskavator. Wow. Wih, lihat teman-teman, mantul. Oke, kita taruh di keranjang dulu, dan lanjut kita geser ke arah depan sana teman-teman. Wih, lihat di sini, kakak menemukan sesuatu warna merah. Wow, sepertinya ini bustayo juga teman-teman. Lihat, kotor sekali. Oke, kakak taruh di keranjang, dan coba lihat teman-teman, di sebelah sana kakak sepertinya menemukan kereta api Thomas yang warna kuning. Wih, mantul. Wow, lihat teman-teman, keren. Oke, kita taruh di keranjang saja dulu teman-teman, nanti kita cuci. Dan lanjut lagi ke depan teman-teman. Wow, di sini kakak menemukan sesuatu warna hitam. Lihat teman-teman. Wow, sepertinya ini mobil balap. Oke, kita taruh di keranjang saja. Dan lihat teman-teman. Wow, ada mainan di atas lumpur yang sudah kering ini. Kakak hampir saja tidak melihatnya teman-teman. Wih, keren sekali. Oke, kita taruh di keranjang dulu teman-teman. Coba kakak lihat-lihat dulu di depan sini, apakah masih ada mainan yang terjebak dalam lumpur. Oke teman-teman, sepertinya kakak sudah tidak melihat lagi mainan yang terjebak dalam lumpur. Wow, saatnya kita membersihkan mainan dulu teman-teman. Lihat, karena mainannya kotor sekali, penuh lumpur. Wow, mantul. Kita bersihkan di sana saja teman-teman. Kita bersihkan di sungai kecil pinggir sawah sana. Wow, keren. Oke, yuk langsung cus ke sana teman-teman. Yaps,
Oke teman-teman, mainannya kita bersihkan di sungai kecil sebelah sawah sini teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, langsung saja kita bersihkan semuanya beserta keranjangnya juga. Langsung kita masukkan ke air sini. Wow, lihat. Wih wih wih, airnya menjadi coklat teman-teman. Mantul. Wow, lihat mainan pertama yang kita temukan tadi teman-teman, bulldozer. Wow, keren sekali, bulldozernya warna kuning teman-teman. Oke, kita taruh sini saja teman-teman. Kita taruh di sebelahnya keranjang, dan kakak mau membersihkan yang selanjutnya. Wih, ada bustayo warna-warni teman-teman. Oke, kita taruh sini, dan selanjutnya kakak mau membersihkan dua sekaligus teman-teman. Lihat, bustayo warna merah dan bustayo warna kuning. Oke, sudah bersih, langsung saja kita taruh di sini teman-teman. Dan selanjutnya kakak mau membersihkan yang ini teman-teman. Wow, mobil derek ternyata. Kita bersihkan mobil dereknya di sini teman-teman. Oke, sudah bersih, kita taruh di sini teman-teman. Dan selanjutnya kakak mau membersihkan ini saja teman-teman, kereta api Thomas dan mobil traktor. Langsung kita bersihkan sekaligus dua mainan, karena waktunya sudah sangat sore teman-teman. Sebentar lagi langitnya menjadi gelap. Wih, lihat, keren kan teman-teman. Oke, sudah bersih kereta api Thomas sama mobil traktornya, kita taruh sini. Dan selanjutnya kakak mau membersihkan monster truck, dan ini saja teman-teman. Wow, ternyata mobil ambulans. Kita bersihkan di sini sekaligus monster truknya sama mobil ambulans. Wow, keren. Oke, kita taruh sini teman-teman. Oh, masih sedikit kotor monster truknya teman-teman. Oke, sudah bersih, kita taruh sini dulu. Selanjutnya kakak mau membersihkan eskavator teman-teman. Wow, lihat eskavatornya teman-teman. Wih wih wih, keren sekali, warna kuning teman-teman. Mantul. Oke, kakak taruh sini. Dan ini mainan yang terakhir teman-teman, yang kakak dapatkan di tengah sawah tadi. Wow, mobil balap warna hitam teman-teman. Oke, sudah bersih, kakak taruh sini. Dan selanjutnya kakak mau membersihkan keranjangnya juga teman-teman. Karena mainannya sudah bersih, keranjangnya juga harus bersih teman-teman, biar tidak mengotori mainannya. Mantul. Oke, keranjangnya sudah bersih dan mainannya kita taruh keranjang dulu. Terus kakak bawa pulang teman-teman. Wow, keren sekali. Wih wih wih, lihat teman-teman. Oke, sudah tidak ada. Oke, sudah kakak masukkan keranjang semua. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton video kakak. Jangan lupa subscribe channel Mainan TV, biar teman-teman tidak ketinggalan video dari kakak yang selanjutnya. Wow, keren. Terima kasih teman-teman. Dadah.